that camels can be more important than human beings. Na huwezi kusimama in a public podium utuulize tutadu nini. Ati? Wamesema mtadu nini? Ebu mwambieni. Ebu sema tena. Sema tena. Na nguvu. Duale afikiwe na hiyo. You can't kill innocent Kenyans and then claim that your camels are more important than human beings. Hata zile ziko Kibwezi zitolewe zote. Because they have not sought permission from Makueni County to bring camels to Makueni. Na mifugo na camels can't eat our food. How? Na anaongea tu mbaya. Andũ a kula syĩ vaasa, twalĩte ũmenũkya tene. Nĩ kenda tũkamea tutadu when you are going home. Wanena nyumbani. Tũineenea maũndũ ma ũiiti yu, silikalĩ nĩyaĩkĩĩthya kana nĩyĩendee kũlũlũmĩĩlya ũndũ ĩthĩnĩkĩa maũndũ ma mĩtũkĩ makonetye ũiiti kwĩsĩla kũthũkũmĩthw'a kwa mũvĩa wa Kenya National Public Health Institute, KNPHI, ĩvindanĩ yĩĩ mowau ma ala makwatanaw'a kuma kwa nyamũ kũlika andũnĩ maendee na kwongeleka. Aineenea ũmbanonĩ wa waĩlu wa ũiiti Inaugural Kenya Health Security Convention 2026, ũla ũtwaiwe kũya Mombasa, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Doctor Ouma Oluga easya nthĩ ya Kenya yĩna mĩsingi mĩseo maũndũnĩ ma ũiiti na nĩkũtũmĩa mĩsingi ĩĩ kwaĩlya kũthĩnĩkĩa ũiiti vaa Kenya. We are not starting from scratch. We have a strong financing outlook in terms of the Social Health Insurance Act. We have a Primary Healthcare Act. We have a set of laws. We have even the Public Healthcare Act, the Digital Health Act, which all of them talk about the operationalization of this NPHI. But also, this response that we are talking about is a whole of government responsibility. And as a NPHI, we established in 2022 via legal notice, and we have been mandated to carry out health intelligence to identify any possible risks to our population's health. We also do emergency preparedness. We prepare to respond, and we also lead in the response. We are also mandated to carry out matters of antimicrobial resistance, which is now a new threat. 70% now of emerging threats are also from animal to human. We call them zoonotic diseases. We are also trying to make sure that we raise awareness in the population about the risks that animals that are sick pose to us and the way they are supposed to seek care for them before they become a risk to us. I think one of the major challenges has always been resource. And when we pull all those people together, we'll have all those resources consolidated into one direction, as opposed to when you have people responding using their resource on the other end, others using their resource on the other end. And when people sit together, they come up with a common idea on what's the vision and the direction that we need to take to address these particular health challenges. And with that, then the resources can now be mobilized together in one direction and address those. So, and then we end up advancing the health security. And also remember the aspect of whereby it's a situation that requires all the stakeholders. Mũnene wa maminista ũla ĩngĩ nĩ minista wa mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza kana Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, easya kuma mwakanĩ wa 2022 ya Kenya mbee wa 751 nĩmatangĩtwe kuma nthĩ sya nza, vala andũ 615 matũngĩtwe vaa Kenya na 39 makavingwa yela kũya Myanmar kwa kũlika nthĩ ĩsu kwa nzĩa itaĩlĩte na makosa ma mĩtandaonĩ kana cybercrime offences. Kwĩanana na Mudavadi, Akenya 406 nĩmovoetw'e kuma nthĩ ya Cambodia kuma mweinĩ wa mbee kũvika mweinĩ wa kana mwakanĩ ũũ. 305 nĩmatũngĩtwe vaa Kenya, ala angĩ nĩmaendee na kũmanthĩwa ũndũ wa kũtũngwa vaa Kenya, vala angĩ 29 matũngĩtwe Kenya kuma nthĩ ya Laos. Of the Ministry of Foreign Affairs, and particularly in this context, the State Department for Diaspora Affairs, and of course the Foreign Department, and also the other agencies that are involved in this particular challenge. We need to invest more in enhanced digital surveillance equipment. We need to expand bilateral agreements. We need to strengthen victim reintegration. We need to heighten security of the Kenyans coming back from these dangerous zones. We need to strengthen public awareness campaigns. We need to broaden the legal instruments, some of which I mentioned, the mutual legal assistance, having agreements that have exchange of prisoners and what have you, so that if Kenyans are in trouble, one of the ways is to have them brought back to serve their terms here. We have to continue enhancing prosecution of fraudulent agents, strengthen partnership with civil society here so that we can all engage in a campaign to ensure that Kenyans don't fall into trouble. Further, other than this, Honorable Chair, we are also signatories to two treaties, one for the OAU, which is now the African Union, and another the UN, on matters of anti-mercenary positions. We were signatories. We are bringing the two conventions to Parliament for formalization, so that we are fully aligned as a country that does not support mercenary operations or recruitments for wars. And it will be important for us to also put on record that even currently, within the context of the penal code, it's an offense for a Kenyan to be recruited in a foreign military operation. Ene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo mbeange. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641 059. Ĩsu nĩ 0720 641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732 279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791* *111#, na yĩla wathosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kwĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya mũvea wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ NTSA, no kwĩthĩwa yambĩĩa walany'o mweũ wa nzĩa sya matukũ aa kwĩsĩla mũtandaonĩ, vala ene nthĩ mekethĩawa matonya ũkwata mavalũa ma ngalĩ kana logbook kwĩsĩla mũtandao vate kũnyamaa. Ũũ ũmbũlwa nĩ mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ ũũ, Engineer Nashon Kondiwa, vala aineena na andĩki ma maũvoo kĩmanyĩsyonĩ kya Seku kauntinĩ ya Kitui, ũwetie kana ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mainyamaa kũkwata mavalũa aa maovisinĩ, na vala walany'o ũũ ũkwĩthĩwa ũyĩete ũthũkũmi wa silikalĩ vakuvĩ na mwene nthĩ na kũola mũkuo wa ene nthĩ kũtambũka kũasa kũmantha mavalũa ala makuaa ĩvinda yĩasa kũmakwata maovisinĩ ma mũvĩa ũũ. Hosea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, Nashon Kondiwa nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mainyamaa kũkwata mavalũa aa ma ngalĩ kana logbook maovisinĩ ma mũvĩa ũũ wa NTSA. Aiweta kana kwĩsĩla ũthũkũmi wa mũtandao, ene nthĩ makeethĩawa matonya kũkwata kwa mĩtũkĩ mavalũa aa vate kũtambũka maovisinĩ ma mũvĩa ũũ. That Kenyans go through when they are trying to seek some papers, especially regulatory and licensing papers. We have tried to make our online services very efficient, and I think Kenyans can appreciate that. But then when it comes to output, basically people collecting physical documents, it becomes a challenge. And this has become source of corruption, source of bad reputations, and also just to make life of the people that need these papers easy and to make ease of doing this life of Kenyans a bit easy when dealing with government institution. You see, generally, our theme of NTSA is we want to reduce government in people's lives. Kavindanĩ kau, aiweta kana kwĩsĩla ũthũkũmi wa mũtandao ũũ ũvanĩĩwe kũvetanga ũlũsani na wangang'ania ĩũlũ wa mavalũa aa mũvĩanĩ ũũ wa NTSA. As we speak, those physical logbooks are forged left, right and center. And Kenyans don't know. And even some of our staff don't know a forged logbook, because initially they were just signatures that are put there with a pen, and anyone can do that. And even those papers, people, with the coming of AI, you can actually say to tell AI, "Produce for me a template of this Kenyan logbook," and you'll get it. So these are things we are trying to do. We are also trying to be commit crime every single day. You know, when a major crime happens, there's always a vehicle around it. And who is the custodian of vehicle registry? NTSA. We also want to be able to know who was in charge of this vehicle at this particular time. And also asset financing. We want a way to securely Walany'o wa kũnengana mavalũa aa kwĩsĩla mũtandao ũvanĩwe kwambĩĩa matukũ 30 mweinĩ twathi wa thanthatũ, wĩna kĩthito kya kwaĩlya ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ. To announce that we are going to launch in July, June 10th, June 10th, 2026. That is around one month from today. Electronic vehicle registration certificate, or what we call Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na tũiminũkĩlĩlya, atandĩthya sokonĩ wa Tala nĩmendeka kũendeea kũĩmĩa ngwatanĩo na kwaĩlya ũtandĩthya o vamwe na kũkwata maendeeo ma soko woo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwangangi, ũla nĩ mũteti kũya Matũngũlũ, aineena ĩtina wa kĩkalo na atandĩthya aa vala wenda silikalĩ ya katĩ kũlikĩlĩĩla kũete mũlati wa soko mweũ kũya Tala o ta masoko ala angĩ. Boniface. Na James. James Muvi nĩ kana ngwatanĩo ya atandĩthya ĩtetheesye kũete maũndũ ma maendeeo vamwe na ũmwe kwĩthĩwa soko wa Tala wĩna mathĩna maingĩ mawĩkũmbĩlĩte. Ti ũmũnthĩ nĩteethĩwa na syĩkalo anabiashara ma Tala ũndũ wa kũneenanĩĩsya ũndũ wa ngwatanĩo ya ikundi yitũ ya CBO ya Tala, na nĩteethĩwa na ĩvinda ĩseo. Maũndũ ala maneenanĩw'a ve maũndũ ma development katika soko witũ wa Tala, na nĩtweetĩkĩlana kana soko witũ wa Tala nĩ mũtiĩle mũno kĩ maendeeo, na soko witũ wa Tala tĩina modern soko, tũina sewage, tũina sewer line, na tĩkũlya county government vamwe na national government mathũkũme vamwe makwatanĩte nĩ kenda mavikĩĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma soko wa Tala. Aikũlya silikalĩ ya katĩ kũendeea na ũkwatana na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwalĩlya atandĩthya aya mawĩthyũlũlũko, aweta kana maũndũ aya makatonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya atandĩthya vate vata wa kwĩthĩwa na ngusanĩsyo kana maũndũ matonya ũmavata maendeeo. Lakini tĩtũngĩa county nũndũ nayo nĩtatĩte o kũthesya soko nĩthũkũmĩte. Nao national government ĩsisye maũndũ ma sewer line, ĩsisye maũndũ ma lighting, ĩsisye maũndũ ala angĩ onthe meendeka katika soko, wĩthĩe soko witũ nĩwaaĩla. Ngwatanĩo ĩsu nĩ nzeo kwa andũ ma Tala, nĩkwĩthĩwa nĩkũtwaa soko wa Tala to another level. Nĩkũmbany'a andũ ma biashara onthe vandũ vamwe. Twonete kwĩna mathĩna maingĩ, kwĩna mathĩna maingĩ katika soko witũ, na nĩtũũkũlya nĩ kenda atongoi ala asakũe malikĩĩle nĩ kenda tũvikĩe kũkwata syĩndũ ila syĩ na ũvungũlu sokonĩ wa Tala. Kwĩthĩwa silikalĩ ya katĩ yambĩĩe ũkwatana na silikalĩ ya kaunti kwaka masoko isionĩ kĩvathũkany'o, vaikũlya silikalĩ ya katĩ kũlika sokonĩ wa Tala na kwaka soko wa matukũ aya o ta masoko ala angĩ me isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. National government yĩ na wĩa mũseo ũndũ wa kũkĩlya mama mboga, ũndũ wa kũkĩlya hustler kwa kwaka masoko, modern masoko. Na nĩtĩna soko takĩiwe Ndũnyũ, twonete Kangundo soko nĩthelile, tĩkũlya Tala. Tala nĩyo the heart of Matũngũlũ. Twakĩwe soko Tala, ona ndikũlya, nĩkwĩthĩwa nĩtũkwona nyũmba sya affordable housing nĩsiendee na kwakwa katika sub-county ingĩ mbingĩ, na ithyĩ tĩ within the metropolitan. Nĩkũlya national government ĩconsider kwambĩa nyũmba sya affordable housing within Matũngũlũ, Tala town. Kuma Tala kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Boniface Mũtĩsya nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea nũndũ ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.